Croeso i fideo nesaf fi, so dwi'n mynd i wneud blodau fel yma. Os da chi isio neu hynna, pan o'n i'n hogyn bach, nes i wneud blodau i garw pethau. Sa'n neis efo blodau bysa. So, dwi'n gwneud y blodau yma. O, sbïwch ar y pethau neis. O, mae'n iard yn mynd yma. Dos o hwnna. O, sbïwch neis. So, sbïwch neis di'r peth dwi wedi wneud. O, dwi'n offi'r llawr yma. O, rwan, sori, dwi'n mynd i gysgu. Dwi'n gael trafferth i wneud pethau da. Fel mae stampi yn wneud. Trafferth. Gael rho gwely achos bod wedi cychwyn yn ôl. Dwi'n yn gysgu dim ond. So, chodi. Rydw i eisiau tymwyd dramas. So, heddiw dwi'n cychwyn. Dun, dun. Rwan, dwi isio sein. O ie, achos dwi wedi gorffen do. Y letys Ion.
Say about stupid. Like a true singer. So, Ruan, tôi minti wneud y peth mwy dda. Fi'n dŵr yn rhoi hein. Wneud y byd. O, dŵr. Oh, sorry, dwi'n mynd rwan. So, rwan, dwi eisiau cadw hwn. O, dwi eisiau neud lluniau o gwmpas y tŷ. Llenni hwn. O! Rwan neu gael crafting table. Blocks. Dach chi'n meddwl oh yeah, cobblestone there. Na, dwi'n rhaid i gael cobblestone. There. Mae'r beth yma. Os dwi heb cobblestones, dwi'n rhoi mushrooms yn y nos i banu. So, rwan, dwi'n gwneud i'r drws yma agor i'r cae.
Na, dim ots. Oh. Dwi'n Nes i gael lot o biffa. Bron explodio. Actually, już mam ten run. Oh no. Hey, Mr. Skeleton. Oh. No. So, rwan, da ni'n mynd i, beth dwi isio? O, dyna ni. Na. Sa hwn. Yeah. Na, actually, hwnna. Rwan, nawn ni. Fory, na i wneud y peth, so, ta!